El osito gruñón. Un viaje hacia la alegría. Había una vez un pequeño osito que vivía en un bosque en su madriguera, rodeado de árboles centenarios y animales amigables. Este osito, llamado Fernandito, tenía un carácter muy peculiar. Siempre estaba renegando de todo lo que le rodeaba. Desde pequeño, mostraba un desagrado inexplicable hacia la luna, el arco iris, la lluvia, el sol, el día, la noche, los árboles e incluso la tierra misma. Cada noche, cuando la luna salía en lo alto del cielo, Fernandito gruñía y se escondía en su madriguera. Maldita luna, siempre iluminando todo con su brillo. No puedo ni dormir en paz, exclamaba con frustración. Incluso en las noches sin luna, se quejaba del exceso de oscuridad. Cuando en el cielo aparecía un arco iris tras la lluvia, en lugar de maravillarse como los demás animales del bosque, Fernandito fruncía el ceño. Esa cosa multicolor solo hace que el cielo se vea más feo. No entiendo por qué todos se emocionan por eso, decía con desdén. La lluvia para Fernandito era motivo de queja constante. No hay nada peor que mojarse con esas gotas frías y molestas. Me arruina el pelaje y me deja todo empapado. Estoy harto de esta lluvia fea. Se lamentaba mientras se sacudía tratando de librarse de las gotas. Incluso el sol, que proporcionaba calor y luz al bosque, era objeto de disgusto para Fernandito. No puedo soportar este calor abrasador. Quiero sombra y frescura, no este sol que solo me hace sudar, protestaba mientras buscaba refugio bajo los árboles más frondosos. El día y la noche tampoco escapaban de las quejas de Fernandito. El día es demasiado ruidoso y bullicioso. Y la noche, con su oscuridad opresiva, me da escalofríos. Nunca estoy contento con ninguno de los dos, se quejaba constantemente. Los árboles del bosque, aunque majestuosos y protectores, no recibían elogios de parte de Fernandito. Esos árboles siempre están en mi camino. No puedo caminar sin tropezar con sus raíces o chocar contra sus ramas. Son una molestia constante, exclamaba con fastidio. Incluso la tierra misma, el suelo que pisaba cada día, no escapaba de las críticas de Fernandito. Esta tierra está llena de baches y piedras. Nunca puedo caminar suavemente sobre ella sin lastimarme las patas. Es un desastre, se quejaba mientras pateaba el suelo con frustración. A pesar de todas sus quejas y reniegos, los demás animales del bosque seguían queriendo al osito Fernandito. Intentaban animarlo y hacerle ver el lado positivo de las cosas, pero el pequeño Fernandito parecía empeñado en mantener su actitud negativa hacia el mundo que lo rodeaba. Y así, entre reniegos y quejas, Fernandito seguía viviendo en su mundo de descontento, sin darse cuenta de la belleza y la magia que lo rodeaban en cada rincón del bosque encantado. Un día, mientras Fernandito se encontraba murmurando sus quejas habituales, se topó con un zorrito llamado Dante, quien lo observaba con curiosidad desde la distancia. Dante se acercó lentamente y le preguntó a Fernandito por qué siempre estaba tan enojado con todo. Fernandito, sin dejar de gruñir, comenzó a enumerar todas las razones por las cuales odiaba la luna, el arco iris, la lluvia, el sol, el día, la noche, los árboles y la tierra. Dante escuchó atentamente cada una de sus quejas y luego, con una sonrisa sabia, le dijo: Amigo Fernandito, entiendo que veas las cosas de esa manera, pero quizás estás mirando todo desde un ángulo muy estrecho. Fernandito lo miró con desconfianza al principio, pero algo en las palabras de Dante lo hizo reflexionar. Decidió seguirlo mientras Dante lo llevaba a dar un paseo por el bosque. En el camino, Dante señalaba la belleza de la luna iluminando el camino, la armonía de los colores del arco iris después de la lluvia, la frescura que traía la lluvia al suelo sediento, el calor reconfortante del sol, la serenidad de la noche, la tranquilidad del día, la protección de los árboles y la solidez de la tierra bajo sus pies. Poco a poco, Fernandito empezó a ver las cosas desde una perspectiva diferente. Se dio cuenta de que, si bien había aspectos que le molestaban, también había mucho para apreciar y disfrutar en el mundo que lo rodeaba. A medida que avanzaban por el bosque, su gruñido se fue desvaneciendo y una sensación de paz y gratitud comenzó a crecer en su interior. Al final del día, cuando se despidieron, Fernandito agradeció a Dante por enseñarle una lección tan importante.
Desde ese día en adelante, aunque de vez en cuando aún renegaba un poco, Fernandito aprendió a encontrar la belleza y la alegría en las pequeñas cosas de la vida, comprendiendo que el mundo no era tan malo como él pensaba, solo necesitaba mirarlo desde otro punto de vista. Y así, el pequeño Fernandito se convirtió en uno de los habitantes más felices y agradecidos del Bosque Encantado. Queridos amiguitos, en la vida, a veces podemos sentirnos frustrados o enojados con las cosas que nos rodean. Pero recuerden que siempre hay belleza y magia a nuestro alrededor, solo necesitamos aprender a verla. Cada día nos ofrece nuevas oportunidades para encontrar la felicidad y la gratitud en las pequeñas cosas. Así que mantengan sus corazones abiertos y sus mentes curiosas, y descubrirán un mundo lleno de maravillas. Y así, nuestro amigo Fernandito aprendió que, aunque a veces las cosas pueden parecer difíciles, siempre hay razones para sonreír y ser agradecidos. Con esto en mente, les deseamos dulces sueños y un despertar lleno de nuevas aventuras y sorpresas. Hasta la próxima aventura. Nos vemos pronto.